Ирхи хӑна. Тепӗр хутчен пысӑк-пысӑк салам вӗҫтеретпӗр пурин патне те, туссем. Пирӗн паянхи ирхи хӑна вара культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Оринов. Вячеслав Николаевич, сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Салам пултӑр пурне те. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗр-ха пирӗн Питӗ лайӑх кӑмӑл-туйӑм. Урӑхла пулма та пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн часах пирӗн пысӑк уяв. Ку уяв ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ кунӗ, чи сӑваплӑ уявсенчен пӗри. Эсир хӑвӑрах передача пуҫламӑшӗнче асӑнса тухрӑр, тӗрлӗрен уявсем питӗ нумай, професси уявӗсем, ытти уявсем. Ҫапах та чи вырӑнли вӑл, ман шутпала, кашни ҫыншӑн чи сӑвапли вӑл, вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах шутласа илер, енчен те фашизма пирӗн аттесем, асаттесем, мӑн асаттесем хӑйсен пурнӑҫӗсене шеллемесӗр вӗсем тытса чарма пултарнӑ фашизма. Енчен те тытса чарайман пулсассӑн мӗн пулса тухнӑ пулӗччӗ-ха? Вот калӑпӑр, кӑштах шухӑшласа илсессӗн хӑрушӑ пулса каять вӗт. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир пурӑнатпӑр, пирӗн ачасем, мӑнуксем никам та пулмасассӑн та пултаратчӗ ҫак ҫут тӗнчере. Ҫавӑнпа та ҫавна ӑнланса илни кирлӗ, шалтан, чун-чӗререн ӑнланса илни кирлӗ. Ку ӗҫе ӗнтӗ, паллах, туса пыраҫҫӗ шкулта ӗҫлекенсем те, ну, мӗн, пур енлӗ ӗнтӗ, пур культура учрежденийӗсем те. Анчах та ман мӗн каласа хӑварас килет, план тӑрӑх ӗнтӗ кашни районтах вӑл, кашни ялтах кун пек уявсем пулса иртеҫҫӗ. Вӗсем пуҫланнӑ, малтанах пуҫланнӑ ӗнтӗ вӗсем май пуҫламӑшӗнчех. Тӗрлӗрен выставкӑсем музейсенче, халь ак, сӑмахран, Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ, халь вӑл Ҫеҫпӗл кинотеатрта вырнаҫнӑ ӗнтӗ. Унта пирӗн икӗ кинозал пулнӑ-ҫке кайнӑ. Унччен кинозалсене те ҫухатса пӗтертӗмӗр эпир. Халь эпир вӗсене каялла тавӑратпӑр. Ҫавӑнпа та вот иккӗмӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшчен «Кино таврӑнать» ятпа, «Кино возвращается» ятпа эпир пӗчӗк залра ачасем валли, шкул ачисем валли, чӗпӗчкесем валли ӗнтӗ совет тапхӑрӗнче ӳкернӗ фильмсене кӑтартма пуҫларӑмӑр. Ну, пӗлетӗр-и, ларма-тӑма вырӑн ҫук, билетсем ҫук. Вот ҫавӑн пек. Апла пулсассӑн халӑх выҫса ҫитнӗ ҫакӑн пек интереслӗ. Ну, ун пирки калаҫӑвӗ те ҫук, мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах пӗлетӗр, эпир вӗт-ха кинозалсем уҫма пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Кино фончӗ, Раҫҫей кино фончӗ пулӑшнипе иртнӗ ҫул эпир пилӗк кинозал уҫрӑмӑр. Вӗсенче те халӗ киносем кӑтартатпӑр. Халӑх ҫӳрет паянхи фильмсене те ӗнтӗ. Унта паянхи цифровой кинооборудование тетпӗр. Ҫавсене вырнаҫтарап. Кӑҫал тата тепӗр ҫичӗ районта пирӗн кинозалсем уҫӑлаҫҫӗ. Куратӑр-и, ку енӗпе, паллах, эпир, вот эпир ҫамрӑк чухне ӗнтӗ, паллах, вӑрҫӑ ҫинчен тесе калатӑмӑр ӗнтӗ, пӗр пӗтӗмӗшле вӑрҫӑ ҫинчен фильмсене курма юрататтӑмӑр. Паллах, вӑл пирӗнте кашнинче тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнӗ вӑл ҫак фильмсем ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене тавӑрас пулать, кӑтартас пулать вӗсене. Паянхи ача-пӑчасем, шкул ачисем, вӗсем ытларах ӗнтӗ, хӑвӑрах куратӑр, интернета кӗрсе лараҫҫӗ те ӗнтӗ, кӑштах урӑхларах фильмсене ӗнтӗ курма хӑнӑхнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗн вӑл пуянлӑх, пирӗн истори вӑл, пирӗн истори. Ҫавӑнпа та ку енӗпе пысӑк ӗҫсем туса ирттерес пулать пирӗн. Мӗн ырри пулнине манса каймалла мар, тавӑрас пулать вӗсене. Ну, Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса пынӑ май ӗнтӗ тата мӗн каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Кӑштах вӑл чуна хурлантармалли самантсем те пулаҫҫӗ тепӗр чухне. Мӗншӗн тесессӗн, ну, пӗлетӗр эсир, пирӗн республикӑра 1289 тӗрлӗрен палӑксем. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче пуҫне хунисене халалласа лартнӑ палӑксем, стеллӑсем, монументсем, вӗсене эпир пӗлетпӗр-ха, йӗркене кӗртеҫҫӗ уявччен те, анчах та вӑл. Тепӗр хут каласа хӑваратӑп, вӑл чи сӑваплӑ вырӑн тесе каласа хӑварасшӑн. Ӑна майӑн тӑххӑрмӗш умӗн кӑна аса илсе ҫав вырӑнта ӗнтӗ кӑштах йӗркене кӗртме, тасатма, сӑрласа хума ӗнтӗ вӑл пӗлетпӗр-ха эпир ӑна. Анчах та вӑл ӗҫе ҫулталӑк тӑршшӗпех туса пырас пулать тесе каласшӑн ӗнтӗ. Ку вӑл пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ тата, ну, паллах, кашни монумент патне яваплӑ ҫынсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Унта шкул ачисем те, культура учрежденийӗсем те, ял поселени пуҫлӑхӗсем те, вӗсем вӗсен тӗп ӗҫӗ ӗнтӗ вӑл пӑхса тӑрасси. Анчах та, анчах та. Вот ӗнер тӗслӗхрен калатӑп ӗнтӗ. Ӗнер эпӗ Хӗрлӗ Чутай районне кайса ҫаврӑнса килтӗм ӗнтӗ. Пирӗн культура министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулчӗ, Шупашкар районне. Тӗрлӗ ялсенче, кашни ялта тенӗ пекех пур-ҫке-ха вӗсем пирӗн ҫав палӑксем. Кӗрсе пӑхса ҫаврӑнса тухрӑмӑр ӗнтӗ. Пур ҫӗре те паллах ҫитме май ҫук ӗнтӗ, хӑвӑрах ӑнланатӑр. Анчах та мӗн куҫа курӑнать, мӗн куҫа курӑнать? Ну, сӑрланӑ, тасатнӑ. Анчах та вӗсене вот тимлӗрех куҫпала пӑхсассӑн, калӑпӑр, цемент та нумай кирлӗ мар ӗнтӗ, пӗр ывӑҫ кирлӗ унта таҫта катӑлса ӳкнӗ ӗнтӗ. Ҫавна ӗнтӗ сӑрласа лартнӑ-ха шурӑ тӗспе, анчах та ӑна вӗт-ха чипер йӗркеллӗ йӗркене кӗртсе майлаштарма пулать вӗт, ҫапла вӗт. Унтан ҫав монументсене ӗнтӗ калӑпӑр, карта тытнӑ. Карта тытнӑ, ну карти вот калӑпӑр пӗчӗк этменте ӗнер пултӑм ӗнтӗ, ҫула май кӗрсе тухрӑм эп унта. Район пуҫлӑхӗпе пӗрле пултӑмӑр-ха ӗнтӗ. Вӑл та курса хӑйӗн шухӑшӗсене палӑртса хӑварчӗ. Вӑл ӗнтӗ авӑнса, мӗн туса, хуҫӑлса, темскер мӗн туса пӗтӗ. Ну, сӑрланӑ, лайӑх-ха ӗнтӗ, йӗркеллӗ, тасатнӑ. Анчах та каллех ҫав вырӑн кӑна мар-ҫке-ха, ҫавӑн хыҫӗнче тата мӗн-ҫке-ха ӗнтӗ курас пулать. Унта ҫум курӑкӗ иртнӗ ҫулхисем мӗнӗсем типсе кайнӑ япаласене ҫавсене тасатма куҫ нумай, нумай кирлӗ мар вӗт-ха, ӑна пӑхас пулать, курас пулать. Тата ырӑ тӗслӗхне те каласа хӑварас килет. Калӑпӑр, Питӗркасси ялӗнче пултӑмӑр. Вот унта ҫав Питӗркасси Кӳпеш ялӗсем хушшине вырнаҫнӑ ӗнтӗ вӑл. Ну, тӗлӗнсе каймалла паянхи вот вӑл монумент туса. Ну, куҫ савӑнать, чун-чӗрере чӑнах та хаваслӑх туйӑмӗ ҫуралать. Ҫав ӗҫе тума, ҫав палӑка вырнаҫтарма вот Питӗркасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халь ӗнтӗ Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Вӑл хӑйӗн укҫине парса ҫавна ӗнтӗ йӗркене кӗртнӗ. Кашни вӑрҫӑра пуҫне хунисене те, кайран вӑрҫӑран таврӑннисем те, ҫавсем пирки тата манмалла мар. Вӑрҫӑран таврӑннӑ, анчах эпир вӗт-ха таврӑннисен ачисем, мӑнукӗсем, вӗсем, вӗсем те пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ, шел пулин те. Вӗсен ачисем ҫук-ха. А вӗсене те вӗт-ха кӗртес пулать унта. Ну, пирӗн вӑрҫа хутшӑннӑ, паллах ӗнтӗ, ветерансем, вӗсем питӗ сахалланса юлчӗҫ ӗнтӗ. Чи кӗҫӗннисем те вӗсем 91 ҫулта, 91 ҫулта. Малалла каламастӑп та ӗнтӗ. Но пирӗн вӗсене социаллӑ пулӑшу парас енӗпе, паллах, Чӑваш Республикин правительстви Михаил Васильевич Игнатьев ку ыйту ҫине питӗ тимлӗн, питӗ тимлӗн пӑхать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та мӗн тумаллине пӗтӗмпех туса пыма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Пур енлӗ. Вот вӑл внимание тетпӗр, вӑл курни вӗсене, вӗсене уявсенче пырса саламлани, ҫак ӗҫе, паллах, малашне те туса пырӑпӑр эпир ӑна. Вот хваттерсем енӗпе те ӑна эсир пӗлетӗр ӗнтӗ вӑрҫа хутшӑннисене хваттерсем парса пулӑшаҫҫӗ. Ку программӑна та пурнӑҫа кӗртсе пыратӑр. Питӗ йӗркеллӗ ку енчен те. Ну, сирӗн вӑхӑчӗ сахал, ҫавӑнпа та пӗтӗмпех цифрӑсемпе те калама пултаратӑп-ха ӗнтӗ. Анчах та, анчах та тепӗр хут калатӑп, ҫав кайнисем, кайнисем вӗсем пире пурнӑҫ парнелекенсем вӗсем чӑннипех те сӑваплӑ ҫынсем вӗсем. Вӗсене асӑнса ячӗшӗн кӑна мар. Тепӗр чухне тата эпир хӑнӑхса кайпӑр-ҫке пурнӑҫа. Вот, ну, ҫывхарать уяв, ӑна ирттеретпӗр, мӗн ӗнтӗ, кӗрсе ларать вӑл ҫав привычка тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн. Хӑнӑхса каятпӑр та вӑл яланхи, кулленхи шая анса ларать вӑл. Ҫук, ку уява ҫав тери тимлӗн, чун-чӗререн, ӑс-тӑнпа ӑнланса илсе, мӗншӗн тесессӗн ҫак уява уявлани вӑл чи, чи малтан камсене кирлӗ вӑл? Ачасене кирлӗ вӑл, мӑнуксене кирлӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене тӑван ҫӗршыва ӑҫтан, мӗнле майпа, ӑҫтан, мӗнле тымартан тухнӑ эпир, мӗне пула эпир ҫак ҫут тӗнчере пурӑнатпӑр, ҫавна. савӑл ҫапнӑ пек ҫапса кӗртсе лартас пулать чун-чӗрене. Ун чухне ун пек ачасем вӗсем йывӑҫсене те хуҫмаҫҫӗ вӗсем, ашшӗ-амӑшӗ ваттисене те кураҫҫӗ вӗсем, калӑпӑр, автобус ҫинче е троллейбус ҫинче ларса пынӑ чухне курмаҫҫӗ вӗт-ха, тепӗр чухне сӑнатӑн та ӗнтӗ. Ну, куратӑн унта ватӑ ҫын кӗчӗ, ватӑ ҫын. Ну, вырӑн бар, вырӑн бар, а вӗсем курмаҫҫӗ. Ҫавӑн пек япаласем, эп тӗслӗхрен калатӑп ӗнтӗ. Ну, манӑн питӗ начар тесе калас килмест паллах. Эпир пирӗн ӗҫӗсем нумай, вӗсем каларӑм ӗнтӗ, тата пирӗн вот вечный огонь тетпӗр ӗнтӗ, ӗмӗр ҫунакан вут, вӑл каллех вӑл пирӗн 38 республикӑра вӗсене вӗсене те каллех пӑхса тӑрас пулать. Унта куркаланӑ тесе шутлатӑп эсир хӑвӑр та ӗнтӗ, кам унта укҫа пӑрахать, кам мӗн ӗнтӗ. Вӗсене те пӑхса тасатса тӑрас пулать. Ӑҫта сӑрламаллине сӑрлас пулать. Вот вӑл, вӑл вырӑнтан те тепӗр чухне ӗнтӗ пырса телевизорпа куркаланӑ пуль ӗнтӗ тӗрлӗрен сюжетсем пырса унта ӑшӑнса тӑраҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ темскер ӗнтӗ тем те хӑтланаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот тӗрлӗрен клипсем ӳкереҫҫӗ. Ну, ну мӗнле каламалла, вӑл, вӑл пулса иртрӗ чиркӳре хӑтланчӗҫ унта хӗрсем, астӑватӑр эсир ӑна. Ҫавнашкал хӑрушла япаласем ан пулччӑр тесессӗн вӑл камран килет пуль? Вӑл пирӗнтен кашнин ҫинех килет. Кашни ҫынран килет. Килӗшетпӗр Вячеслав Николаевич. Эсир ҫав тери чаплӑ каласа паратӑр та сире пӗрре те чарас килмест, анчах та кӑштах сывлӑша ҫавӑрса илер-ха илемлӗ юрӑ итлесе. Юрать. Ир-каҫ саламлатпӑр уяв ячӗпе пурне те сире! Каяс килет хура вӑрманне, Татас килет кӑвак чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Каяс килет асла улӑхне, Татас килет сарӑ чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Килес килет вӗсен сывлӑхне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Килес килет вӗсен сывлӑхне. Каяс килет ешӗл улӑхне, Итлес килет карӑш сассине, Килессӗм килет тӑвансем патне, Итлес килет вӗсен юррине. Килессӗм килет тӑвансем патне, Итлес килет вӗсен юррине. Тухас килет Атӑл хӗррине, сӑнас килет унӑн илемне. Килессӗм килет тӑвансем патне, пӗлес килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, пӗлес килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, туяс килмест уйрӑлассине. Килессӗм килет тӑвансем патне, туяс килмест уйрӑлассине. Ирхи хӑна. Малалла калаҫӑва пирӗн паянхи ирхи хӑнапа тӑсатпӑр. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Николаевич Оринов. Вячеслав Николаевич, паллах, эсир нумай акци пирки палӑртса хӑвартӑр, палӑксене тасатни пирки. Тата мӗнле пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ пулса иртет-ха? Ну, чӑнах та ӗнтӗ, программа ҫав тери анлӑ. Каларӑм ӗнтӗ, вӑл кашни районтах, кашни хуларах, кашни ялтах пулса иртет тесе тӗрлӗрен программа. Ну, сӑмахран, паян халӑх пултарулӑхӗн республикӑри центрӗнчен те ДК тракторостроители тесе хӑнӑхнӑ халӑхра хӑнӑхма калама ӗнтӗ. Паян виҫсехетре пысӑк уяв пулать ӗнтӗ. Унта эпир ветерансене ӗнтӗ тылра вӑй хунисене чӗнсе илнӗ. Ну, ирӗклӗ. Унта ирӗк пирӗн вырӑнӗсем самаях унта пин вырӑнлӑ зал вӑл. Ҫавӑнпа та вот кам пире курать, илтет, вӗсене ӗнтӗ чӗнсе калама пултаратӑп. Ҫав тери савӑнӑҫлӑ уяв каҫӗ пулать тесе ӗнтӗ. Ҫавнашкал тӗслӗхсем питӗ нумай. Вот тӗрлӗрен ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ митингсене халӗ кӑҫал пӗрремӗш хут калӑпӑр Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, унта тӗрлӗрен районсенче, Канаш районӗнче, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Порецки, Етӗрне районӗсенче, Шупашкарта каларӑм ӗнтӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вот ача-пӑчасен пирӗн вӗт-ха 46 шкул пирӗн ӳнер шкулӗсем ӗнтӗ, музыка шкулӗсем, унта вӗренекенсем ӗнтӗ хӑйсен пӗрлештернӗ хорӗсемпеле хӑйсен концерчӗсене кӑтартаҫҫӗ. Халь ку вӑл пӗрремӗш утӑм ӗнтӗ ҫавнашкал. Кайран вара майӑн 24-мӗшӗнче, ну, славянсен те культура, ҫырулӑх кунӗ, День славянской письменности и культуры деп пӗрне вырӑсла каласассӑн, ун чухне вара пӗрлештернӗ Чӑваш Республикинчи ача-пӑчасен хорне, хорӗн концертне кӑтартма эпир тӗллев лартнӑ. Ку вӑл ӑнсӑртран каллех малашлӑха курса, ку вӑл ҫав тери ырӑ утӑм тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн Республика кунне Михаил Васильевич Игнатьев Раҫҫейри ача-пӑчасем пӗрлештернӗ хорне чӗнсе илнӗ. Ҫав вӑл пинне ҫынлӑ вӑл, кашни регионтан, Раҫҫейри кашни регионтан хутшӑнаҫҫӗ унта чи пултаруллисем ӗнтӗ. Вӗсем нумай ҫӗртре ытлашши концертсем кӑтартман ӗнтӗ. Ну, Олимп вӑййисене уҫнӑ чухне ӗнтӗ вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ ӗнтӗ. Симферопольте тепре Питӗрте пулнӑ. Халӗ вӑл вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Пирӗн пата килеҫҫӗ. Ну, унччен маларах тата эпир ҫав тӗслӗхпеле эпир хамӑрӑн. Пирӗн питӗ нумай пултаруллӑ ача-пӑчасем ӗнтӗ. Вот ҫавнашкал пысӑк концерт кӑтартатпӑр ӗнтӗ. Ну, илес пулсассӑн ӗнтӗ эпир унччен йӑлана кӗнӗ ҫавӑн пек мероприятисем вӗсем пурте пулса Вальс Победы ӗнтӗ, Ҫӗнтерӳ вальсӗ сӑмахран. Унтан Бессмертный полк тепӗр вилӗмсӗр полк. Ну, вӑл чи вӑл чуна пырса тивекен чӑнах та ҫак вӑл акци тесе калас килет ман. Ӗнтӗ пиллӗкмӗш хут ӗнтӗ кӑҫал халӗ пулса иртет вӑл. Эпир ӑна кӑҫал унччен республика тӳремӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ лапама ҫитиччен пынӑ пулсассӑн эпир ӑна халӗ татах пысӑклатрӑмӑр. Наци библиотеки скверӗнче пуҫтарӑнсан те кайран парад иртнӗ хыҫҫӑн, Вася каларӗ ӗнтӗ, парад пулса иртет тесе парад иртнӗ хыҫҫӑн вара кунта пуҫтарӑнса эпир хамӑрӑн аттесен, асаттесен, асаннесен сӑн-пичӗсемпе, портречӗсемпеле тухса ҫавӑн пек вӑл кашнинех тытса ярса илет вӑл. Чӑнах та ӗнтӗ вот темле мӑнаҫлӑх ҫуратать вӑл пирӗнте кашнинче вӑл. Ача-пӑчасенче уйрӑмах тата вӑл. Мӑнуксене вӗсене кирлӗ, вӗсем тытса пыраҫҫӗ те куҫҫуль тухать чӑнах та вӗсене курсассӑн те. Эп хам та пӗрре те сиктермен, кӑҫал та ҫавнашкалах ӗнтӗ, но эп Хӗрлӗ Чутайра пулатӑп ун чухне ӗнтӗ. Хамӑн атте сӑнӗпе ман атте те вӑрҫа хутшӑннӑ ӗнтӗ, вӑл тӗрлӗрен орденсем, медальсене тивӗҫнӗ. Сӑмах май кӑна мӗншӗн калатӑп эпӗ, вӑл Кенигсберг хулине ӗнтӗ, хальхи Калининград хулине ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Ку енӗпе леш Шӑмӑршӑ районӗнче пурӑнакан пирӗн пӗр фронтовик ӗнтӗ, вӑл ҫав Кенигсберг хулине ирӗке кӑларнӑ ҫӗртре хутшӑнса тӗрлӗрен фото портретсем тунӑ. Ҫав выставкӑна эпир уҫрӑмӑр ӗнтӗ. От Шимурши ятлӑ ӗнтӗ вӑл Шӑмӑршӑран пуҫласа Кенигсберг таран. Маншӑн вӑл питӗ кӑсӑклӑ, интереслӗ пулчӗ. Ҫак выставкӑна кайса малтанах курас килчӗ ӗнтӗ. Савӑнӑҫлӑ уҫнӑ чухне ӗнтӗ эп унта хутшӑнтӑм хам та. Тав сӑмахӗ каларӑм ӗнтӗ. Ну, Вӑл таҫта темле фотомонтаж тунӑ япала мар вӑл, халь ӗнтӗ тем те тума пултараҫҫӗ. А ку вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ӳкернӗ вот ҫав салтаксен сӑн-пичӗсене курсассӑн темскерле вот тата шалта ҫав ырӑ туйӑм ҫуралать, ырӑ туйӑм ҫуралать. Мӗншӗн тесе вӗсем те пирӗн пекех ҫамрӑк пулнӑ. Вӗсем те пирӗн пекех юратнӑ. Вӗсен те ачи-пӑчисем пулнӑ. Вӗсем те пурӑнасшӑн пулнӑ. Анчах та вӗсем халӗ ҫуккӑ вӗсем. Анчах та вӗсен сӑн-пичӗсене ҫавӑнта кӑтартнӑ. Вӗсен куҫӗсенче темӗнле чӑннипех те савӑнтаракан, вот савӑнтаракан. Вӗсем ҫынсем, ҫав чӗрӗлӗх, чӗрӗлӗх. Тепӗр чухне паянхи урампа иртсе пынӑ чухне пӑхатӑн та куҫӗсем сӳннӗ, ҫыннӑн куҫӗсем сӳннӗ. Анчах та вӗсем вӑрҫӑра пулсассӑн пӗлеҫҫӗ, вӗсем пӗлсе тӑраҫҫӗ. Тен, ыранах вӗсем вилме пултараҫҫӗ унта, тен, паянах вилме пултараҫҫӗ. Анчах та куҫӗсем вӗсем пурнӑҫ вӗсен куҫӗсенче тулли, тулли. Вот ҫакӑн пек выставкӑсем уҫнӑ унта пирӗн музей воинской славы те пӗринте, унта та пирӗн выставкӑсем тӗрлӗ ҫӗртре. Вӑл ҫавӑнпа та ну, мӗн пирки калас пулсассӑн те, программине илес пулсассӑн те, эсир кадетский бал, унта Хӗрлӗ лапамра пулса иртет те, кадетсен балӗ. Ну, эпир ҫамрӑксене те явӑҫтаратпӑр, спорт енӗпе те питӗ тимлӗ пӑхатпӑр-ҫке халь республикӑра. Ку енӗпе те тӗрлӗрен вӑйӑсем пулса иртет, тӗрлӗ ҫӗртре. Эп халь пурне те асӑнса тӑрсассӑн те унта вӑхӑчӗ ҫитмест. Волейбол енӗпе, футбол енӗпе те, ҫӑмӑл атлетика енӗпе те ӗнтӗ шӑпах ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ паянхи чиркӳпе каласан флешмоб ӗнтӗ, вот Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл та пулса иртет ӗнтӗ. Ну, концертсем пирки каларӑм ӗнтӗ. Ну, тата вӗсем, вот калӑпӑр, регионсем хушшинчи фестиваль. Вот пирӗн хамӑрӑн культурӑпа искусствӑсен институчӗ пур. Унта ӗнер, сӑмахран, тӗрлӗ регионсенчен пуҫтарӑнса ӗнтӗ ҫавӑн пек пултаруллисене ӗнтӗ калӑпӑр 5 ҫултан пуҫласа 25 ҫул таранччен те камсем хутшӑнас тенӗ ӗнтӗ вӗсем кӑҫал уйрӑмах та иккӗмӗш хут иртрӗ вӑл. Кӑҫал уйрӑмах халӑх питӗ нумай пулчӗ. Тӗрлӗ енлӗ вӗсем хӑйсен вӑйӗсене виҫрӗҫ ӗнтӗ. Вӑл академиллӗ вокал илес пулсассӑн та, унта эстрада енӗпе те, живопись енӗпе те, пур енӗпе те тӗрлӗ енлӗ хӑйсен вӑйӗсене виҫме пултарӗҫ. Ну, вӑл каллех вӑл уяв вӑл. Уяв вӑл, каллех вӑл мӑнаҫлӑх ҫуратать вӑл кашни ҫынра. Ну, мӗнӗ пирки ӗнтӗ хӗрлӗ лапамра мӗн пулса иртесси пирки ман шутпа каласа тӑни кирлӗ те мар пуль тетӗп. Унта ир пуҫласа каҫченех ӗнтӗ уявсем пулса иртеҫҫӗ. Парачӗ те пулать, бессмертный полк терӗмӗр ӗнтӗ, вилӗмсӗр полк иртсе кайни те, Ҫӗнтерӳ вальсӗ те, флешмобӗ те, концерт программи те тата ытти те. Ну, чи малтанах ӗнтӗ, паллах, вӑл каллех ирхине ман шутпа тӑхӑрсенче, вуннӑсенче кашни ӑҫта, кашни ялтах ӗнтӗ ҫак вӑл сӑваплӑ вырӑнсене ӗнтӗ чечек кӑшӑлӗсем хуни, унта митингсем ирттерни, вӑл ӗҫсем, паллах, пулса пыраҫҫӗ. Питӗ кирлӗ, питӗ кирлӗ ӗҫсем вӗсем, уйрӑмах ача-пӑчасене тепӗр хут каласа палӑртса хӑварасшӑн, ача-пӑчасене хутшӑнтарас пулать, ашшӗ-амӑшӗсен те хутшӑнас пулать. Вӑл ӗҫ вӑл нихҫан та пӗтмест вӑл. Вот ӗҫ вӑхӑт ҫук этемскер, ҫавӑн пек калас япаласем те пулать-ҫке. Анчах та ку вӑл кун пек кун, кун пек кун. Ну вот эпир Ҫимӗкре калӑпӑр, Троицӑра вӗт-ха каятпӑр вилтӑприсене ӗнтӗ хамӑр тӑвансен вилтӑприсене йӗркене кӗртетпӗр. Унта уяв вӑл пирӗн чӑннипех те. Ҫак вӑл йӑлана кӗчӗ, Турра шӗкӗр. Вӑл халӗ масарсенче ӗнтӗ йӗрке туни пур, чӑнах та ӗнтӗ. Унччен аса илес пулсассӑн ӗнтӗ хӑрушлатчӗ ӗнтӗ. Вот кайса ҫын, эпир пурте каятпӑр, мӗн тӑвас тетӗн? Вӑл Турри ҫавнашкал ҫырнӑ. Анчах та ҫав вырӑна йӗркене кӗртесси вӑл каллех вӑл мӗне пулмалла. Кашни кун килте мӗнле урай шӑлса тухатпӑр, ҫӳп-ҫапран тасататпӑр е посудӑсем ҫӑватпӑр, ҫавнашкалах вӑл чун-чӗрере те, кашни чун-чӗрере те ҫав тасалӑх ӗҫне туса ирттерес. Килӗшетпӗр сирӗнпе. Пысӑк тав, Вячеслав Николаевич, ир-ирех пирӗн пата килнӗшӗн, тӗплӗн каласа панӑшӑн. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе эпир те сире саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, хисеплӗ радио итлекенсем, телекуравҫӑсем, сире те ҫывхарса килекен чи сӑваплӑ уявпа, чи пысӑк уявпа Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп.